Ih hnoi oc, mbuo oix juangc jienv hoqc taux yiem naaiv mingh yietc hlaax nyieqc biei norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux norm hoc-dauh gorngv taux gorngv zunv hnyouv fu-sux. Janx nyei waac gorngv save to serve. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo save oc, mbuo duqv njoux nyei mienh. Duqv njoux nyei mienh aah, mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo duqv njoux lorqc mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, mv haih hnangv nor. Janx nyei waac gorngv save to serve. Zunv hnyouv fu-sux benx da'yietv ginc oc, mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Zunv hnyouv fu-sux benx da'yietv ginc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux naaic zieqv duqv mbuo fu-sux nyei Ziouv oc. Zien nor naaiv hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor sienx, hnangv haaix nor zieqv duqv, hnangv haaix nor hiuv, hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor ei Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo mv sienx, mbuo mv zieqv duqv, mbuo mv hiuv, mbuo mv hnamv, mbuo mv ei Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh. Duqv njoux nyei mienh oc, duqv njoux zuiz-mienh, duqv zipv Ziouv nyei njoux en nyei mienh, maaih hnyouv yaac zunv hnyouv fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc zipv Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, zuotc Ziouv nyei waac nyei mienh. Liuz ninh mbuo ziouc haih zunv hnyouv fu-sux duqv horpc. Da'yietv daaih porv mengh fu-sux joux waac nyei eix leiz, weic zuqc maaih camv nyei mv bieqc hnyouv taux joux waac nyei eix leiz. Mbuo mouz laanh mienh haih ginv fu-sux fai mv fu-sux naaic mbuo haih ginv nyei. Zien sienx Ziouv nyei mienh, zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo ziouc fu-sux. Mbuo duqv njoux mienh, mbuo ziouc fu-sux. Naaic hnangv nor oc. Aav dangh mbuo buatc taux maaih ziex nyungc-nyungc zeiv. Mbuo mv zeiz duqv njoux weic mbuo fu-sux. Mv baac duqv njoux nyei mienh duqv njoux liuz mbuo fu-sux. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc bun mbuo haih duqv njoux, mv baac duqv njoux mienh mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh, zoux gong weic Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv hnangv mbuo qiemx zuqc nor, hnangv Gong-Zoh sou gorngv nor, mbuo fu-sux naaic mv zeiz mbuo qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc fu-sux mv zeiz oc. Fu-sux nyei mienh naaic mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh bun nyei qaqv, bun nyei banh zeic, bun nyei zingh nyeic mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, Tin-Hungh bun ziex nyungc zingh nyeic. Weic naaiv oc, yiem naaiv mingh biei norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh zunv hnyouv fu-sux. Naaic hnangv nor, da'yietv norm mbuo hoqc taux oc, zieqv duqv mbuo fu-sux nyei Ziouv. Da'nyeic nor, ziepc zuoqv longc mbuo maaih nyei fu-sux. Da'faam oc, Ziouv Yesu zoux fu-sux nyei nyungc zeiv. Da'feix oc, zunv hnyouv fu-sux nyei fangx. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, biei norm naaic hnangv nor. Mv baac yietc zungv gorngv taux gorngv zunv hnyouv fu-sux oc. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv njoux daaih oc, mbuo oix zuqc fu-sux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc fu-sux oc. Zunv hnyouv fu-sux benx da'yietv ginc, zieqv duqv gorngv mbuo fu-sux nyei Ziouv. Maaih camv yiemc Ging-Sou yaac Matv^taai Sou 4 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc, Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc, Maako Sou 10 zaang 45 yiemc, Lugaa Sou 4 zaang 46 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv. Koi mv hingh wuov deix mv benx haaix nyungc, mbuo m'zing laic nyei mangc duqv buatc wuov deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Matv^taai Sou 4 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei mbong, bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Mienv nyei hungh naaiv Saadaan oc, se gorngv ninh gorngv, se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Mienv hnangv nor gorngv mbuox Yesu oc. Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Kungx oix zuqc fu-sux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ganh gorngv naaiv yietc zungv Yesu gorngv nyei waac, Maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh mbuo nzorng naaiv dauh oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Maiv haih dongh dangh oc. Weic naaiv mbuo buatc taux nqaengc nyei. Maako Sou 10 zaang 45 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Yesu oc, maiv zeiz daaih oix fu-sux, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Jangx jienv oc, Yesu daaih weic fu-sux mienh. So mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux nyei gong weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv naaic, mbuo gapv zunv naaiv naaic, mbuo daaih buoqc zaangc. Ninh nor mbuo sienx Yesu mienh dorh Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic nyei, mbuo zuqc longc daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Mbuo gorngv heuc Yesu zoux Ziouv nor, mv baac mbuo zungv mv ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zuqc ei ninh nyei waac. Ziouv naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Ih hnoi mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc deix Ging-Sou oc hnangv nor. Ziouv aah! Se gorngv yie mbuo heuc meih zoux Ziouv, yie mbuo za'gengh oix zuqc mbuoqc meih. Mv daan gorngv mbuoqc meih hnangv, bun meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, gunv nyungc-nyungc, gunv norm-norm dorngx. Meih zeix yie mbuo daaih, Ziouv aah! Yie mbuo baamh mienh zoux zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh leih Ziouv nyei njang-laangc go. Zuiz-mienh zuiz jaax-zinh bun yie mbuo zuqc daic. Mv baac Zaangc Diex laengz jienv paaiv ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Ninh nyei nziaamv nzaaux fioux yie mbuo nyei zuiz, liuz ninh nangh daaih biux mengh bun cing gorngv Zaangc Diex buangv hnyouv a'hneiv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ih zanc Yesu zueiz jienv wuov tin-dorngh, Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Zaangc Diex ninh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx oix dorh yie mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem wuov yietc liuz, dongh yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc nyei naaiv baamh gen. Zaangc Diex njaaux yie mbuo hnangv haaix nor fu-sux ninh. Se gorngv yie mbuo fu-sux Ziouv nyei mienh, yie mbuo oix zuqc zipv Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei mienh, oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zeiv nyei mienh. Liuz yie mbuo ziouc haih zunv hnyouv fu-sux duqv horpc. Yie mbuo mouz laanh haih ginv fu-sux fai mv haih fu-sux yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv zien-zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo ziouc fu-sux, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en longx haic bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv gengh longx haic bun ninh mbuo. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo haih mbuoqc, haih gan, haih ei, haih fu-sux meih. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo haiz yiem m'normh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh buangv yie mbuo nyei hnyouv, daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv zanc-zanc. Mv gunv bueix njormh jiez sin daaih, ndamv muonz ndamv seix mingh haaix, bun yie mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo duqv heuc meih zoux Ziouv gengh mbuoqc horngh peix fuqv haic. Duqv zoux meih nyei bou gengh mbuoqc horngh peix fuqv meih nyei en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Heuc Yesu zoux Ziouv. Mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac zoux nyei mienh, mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, mbuo fu-sux ninh nyei mienh. Heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mv ei jienv Ziouv, mv fu-sux ninh, se mv haih. Naaic doix-dekc taux m'joux waac nyei. Mbuo mv haih heuc Yesu zoux Ziouv liuz mbuo mv fu-sux ninh, mv muangx ninh nyei waac naaic mv haih naaic. Daan mbuo gorngv m'joux waac naaic doix-dekc doic mi'aqv. Naaiv naaic doix-dekc taux Ziouv gorngv wuov joux waac. Mbuo mienh nyei waac naaic fu-sux nor, fu-sux naaic, Janx-Meiv Guoqv waac serve oc. Liuz Janx-Meiv Guoqv waac naaic ninh mbuo faan daaih yiem Janx-Gikc waac heuc doulos. Doulos naaic benx mbuo maaih eix leiz gorngv oc, tengx zoux bou, tengx zoux gong, muangx fai mbuoqc fai ga'ginv zoux weic. M'joux eix leiz naaic hnangv nor, fu-sux m'joux waac eix leiz naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Liuz nor, maaih mienh gorngv oc, yie sienx Yesu daaih lauh haic aqv. Yie duqv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv mbu'ziex, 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 mv gunv mbu'ziex hnyangx baac mbuo gorngv oc, gauh jienv jiex naaic, Yie naaic gaax mbuo naaic, maaih zorng-zengx gorngv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc nyei fai? Fai kungx longc nzuih gorngv yie sienx Yesu, zoux Yesu sai-gorx, mv baac maiv goiv yienc, maiv maaih goiv yienc nyei maengc, maiv maaih biuv, gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, maiv maaih mbuoqc Yesu gunv nyei maengc, maiv maaih muangx Yesu nyei waac nyei maengc, ei Ging-Sou nyei maengc, mv maaih fu-sux Yesu nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv heuc ninh zoux Ziouv nyei. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv zieqv duqv mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv. Mbuo zuqc zieqv duqv mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv orqc. Naaiv gengh jienv haic. Mv zieqv duqv Ziouv Yesu nyei mienh maiv haih a'hneiv zoux Ziouv nyei bou fu-sux ninh. Ging-Sou mengh nyei gorngv orqc, Yesu Giduc se zoux maanc muotc nyei Ziouv. Mv gunv gorngv ninh mv zeiz zoux meih nyei gorqv-zeqc maengc mienh nyei Ziouv orqc, mv gunv gorngv meih gorngv meih mv zipv ninh zoux meih Ziouv, Yesu daaih zoux maanc muotc nyei Ziouv weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh oix sienx ninh nyei mienh mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorqv, se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh za'gengh zoux bou fu-sux Ziouv, ninh mbuo maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx. Ninh mbuo maaih hnyouv oix fu-sux, ninh mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc, zengc njiec nyei maengc naaic, ninh mbuo oix fu-sux Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ziangh hoc ndongc haaix jaaix. Se gorngv mbuo gauh bieqc hnyouv Ziouv orqc, mbuo gauh bieqc hnyouv Yesu, gauh bieqc hnyouv Ziouv dongh mbuo fu-sux wuov dauh, hnangv nor caux mbuo zoux bou nyei mienh nyei jiu tong, relationship aac, Yesu zoux Ziouv, mbuo zoux bou nyei jiu tong, relationship nor, mbuo gauh haih fu-sux ninh. Fu-sux se sienx liuz Yesu mienh zoux nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo daaih naaiv gapv zunv, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc, worship, Janx nyei waac orqc, worship m'njoux waac naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh puix duqv. Liuz weic zuqc ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh se Tin-Hungh, mbuo daaih ceng ninh, daaih taaih ninh, mbuo daaih buoqc zaangc ninh, mbuo daaih zaangc ninh, mbuo daaih ceng ninh, mbuo daaih baaux nzung, mbuo gorngv cing gorngv mengh, gorngv biux mengh gorngv ninh zic duqv mbuo taaih. Naaic buoqc zaangc. Fu-sux m'njoux waac naaiv orqc, fu-sux m'njoux waac naaiv mbuo mienh nyei eix leiz nor gorngv taux gorngv tengx zoux bou, tengx zoux gong, muangx fai mbuoqc fai ginv zoux weic. Weic naaiv hnangv nor nor, ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc orqc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Yesu Giduc zoux Ziouv, the Lordship of Christ. Mbuo zuqc zieqv duqv Yesu Giduc zoux Ziouv orqc. Naaiv jienv gorngv mbuo mv fungc, mbuo gorngv taux Ziouv joux waac, maaih mienh camv nyei heuc Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv orqc, maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv mengh nyei, Yesu zoux Ziouv. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc gorngv orqc, Yesu Giduc zoux maanc muotc nyei Ziouv. Mv gunv gorngv mienh mv zipv ninh, mienh mv zieqv duqv ninh, ninh zoux zeix daaih nyei Ziouv, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, maaih eix leiz gorngv orqc, mbuo mbuoqc ninh, mbuo ei ninh hatc maaz. Ninh nyei waac Ging-Sou naaic maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mbuoqc Ging-Sou nyei naaiv, mbuo mangc taux yietc nyungc mbiuv naaic. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mangc gaax Ging-Sou naaic ndongc haaix jienv bun taux mbuo. Mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac maaih hatc maaz bun taux mbuo nyei maengc fai? Douc douc Ging-Sou maaih lamh longc. Mv daaih gorngv njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo, kuinx mbuo zoux horpc nyei jauv, mv baac njaaux mbuo zoux horpc nyei sic, zaux mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux Yesu nyei haaix nyungc baac mbuo maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo mingh lorz Ging-Sou daaih gorngv naaic zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc nyei fai? Fai mbuo lorz diuh nyungc za'eix, fai mbuo lorz Tin-Hungh nyei za'eix? Yiem mbuo nyei hnyouv naaic lengc jeiv Ging-Sou ninh gorngv, hnangv Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc gorngv orqc, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv. Yiem meih mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv, taaih Yesu bun ninh zoux Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv lengc jeiv nyei oix zuqc zieqv duqv Yesu Giduc se Ziouv. Naaiv hnangv nor, mbuo mienh sienx Yesu aac, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nor wuov. Nzuih nyiemc naaic gorngv daaih mienh haiz nzengc orqc. Hnyouv sienx naaic orqc, dongh naaiv mbuo gorngv taux naaiv orqc, yiem meih mbuo nyei hnyouv lengc jeiv nyei oix zuqc zieqv duqv Yesu Giduc zoux Ziouv. Mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo baaix Tin-Hungh naaiv naaic, mv zeiz gorngv taux naaiv dorngx daaih mbuo gapv zunv daaih mbuo gueic njiec ga'ndiev ndau daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz orqc. Mv zeiz cing-mborqc gueic, mv baac hnyouv gueic. Mbuo hnyouv mbuoqc Tin-Hungh. Yiem mbuo hnyouv mbuo zieqv duqv Yesu Giduc se zoux Ziouv. Hnyouv se dongh mbuo longc nzengc buoqc zaangc nyei dorngx. Hnyouv naaic hnangv nor. Hnyouv naaic dongh mbuo longc nzengc buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx, ziangh mbuoqc Ziouv zanc-zanc, caux ninh jiu tong zanc-zanc, maaih hnyouv muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei waac zanc-zanc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu Giduc zoux Ziouv nyei maengc. Ging-Sou mengh nyei gorngv Yesu yietc liuz zoux Ziouv jiex daaih ih zanc caux nqa'haav. Dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Tin-Hungh Zaangc Diex. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 21 yiemc. Taux setv mueiz oc, mv gunv ninh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Yesu Giduc zoux Ziouv. Zeiz nyei, Yesu zoux Ziouv. Mv gunv gorngv mv zeiz zoux ninh mbuo nyei Ziouv, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Yesu Giduc zoux Ziouv. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux, mv gunv mv zeiz meih mbuo nyei Ziouv, ninh daaih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Mv gunv gorngv meih mbuo ganh gorqv-zeqc maengc maiv mbuoqc ninh, mv baac ninh daaih zoux Ziouv. Deix baav ninh mv zeiz zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc. Deix baav ninh zoux Ziouv dongh mbuo gorngv nyei hnangv. Mv baac Yesu daaih zoux Ziouv, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih, mv gaengh maaih nyungc ninh daaih yiem. Yesu se zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv weic ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv hnangv Gong-Zoh Sou 10 zaang 36 yiemc. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, meih mbuo zoux, ninh gorngv, meih mbuo zoux nyei naaic biux mengh haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mv zeiz yiem meih gorngv nyei, mv baac yiem meih zoux nyei biux mengh gorngv haaix dauh zoux meih nyei Ziouv. Yesu ganh gorngv, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv aah, yaac maiv ei jienv yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux? Hnangv Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc nor. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mv zeiz mbuo gorngv nyei, mv baac mbuo zoux nyei. Mbuo ei jienv yie nyei waac zoux bun cing gorngv yie zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei biux mengh, mv zeiz mbuo nzuih gorngv nyei. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic mv zeiz sienx nzuih. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, corc Yesu gengh njoux mbuo nor, mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc jiex nzengc oc. Meih mv haih sienx Yesu daaih dongh wuov laanh mienh naaic, zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh goiv yienc meih maengc, meih naaic meih gengh mv haih hnangv nor. Corc meih hnangv nor naaic meih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Meih mv haih sienx Tin-Hungh daaih meih mv ngorc Tin-Hungh nyei waac nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc ngorc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv meih hiuv duqv yietc nyungc mbiuv, meih oix gengh zien sienx Yesu naaic, meih sienx Tin-Hungh meih oix hoqc Tin-Hungh waac. Meih mv haih doqc, meih yaac oix muangx mienh gorngv taux, meih oix muangx mienh siou jienv nyei qiex. Meih gengh maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou. Se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh mv baac Ging-Sou nyei jauv yaac mv guen zuqc meih, Tin-Hungh nyei jauv mv guen zuqc meih, meih ganh zuqc kauv ganh meih ganh. Hnangv Baulo gorngv nor, mangc gaax meih za'gengh sienx nyei fai mv sienx, meih hiuv duqv nyei. Yie mv haih gorngv meih sienx fai mv sienx, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei, meih ganh yaac hiuv duqv nyei. Naaiv hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou gorngv nor, mbuox mbuo nor, ga'hlen nyei mienh nor, mbuo mangc biouv hiuv duqv ndiangx aqv. Ndiangx longx ziangh biouv longx. Meih mv haih gorngv maaih ndiangx waaic nyei ndiangx haih ziangh biouv longx naaic, mv haih. Haaix nor mbuo mangc biouv mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac gorngv kungx buatc yietc nyungc biouv mv ziangh, gorngv ziangh biouv waaic hnangv. Buatc mbuo nyei maengc kungx baamz zuiz hnangv, mv baac mbuo gorngv mbuo sienx Yesu. Naaic mv haih hnangv nor. Naaiv doix-dekc taux dongh Ging-Sou daaih Yesu aac. Weic naaiv setv mueiz maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zuqc nduov, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, weic zuqc dongh kungx sienx yie yaac ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Bieqc tin-dorngh oc. Mv zeiz gorngv, Ziouv aah! Zinh ndaangc maaih mienh dorh jienv yie gorngv liuz mv deix waac. Yie sienx Yesu mi'aqv loh, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac nzamc, liuz mv deix waac nzamc aqv. Yie nyiemc liuz zuiz aqv, nyiemc nzunc liuz duqv mi'aqv. Mingh wuov douc yie daaih zoux jienv mv daaih mv guen taux Tin-Hungh jauv, mv maaih siang-yungz jiex daaih, mv maaih siang-maengc, mv mbuoqc Tin-Hungh, mv fu-sux Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac, mv hoqc Tin-Hungh waac, mv ei Tin-Hungh waac, mv baac yie sienx Yesu. Ih zanc maaih camv hnangv nor, yiem setv mueiz Ging-Sou ninh gorngv maaih camv zuqc nduov hnangv nor. Taux setv mueiz maaih mienh camv nyei mingh lorz fin-saeng daaih gorngv dorh bun ninh mbuo m'normh kuotv sietv, ninh mbuo oix muangx nyei. Mv zeiz dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Da'yietv oc, mbuo hoqc taux Yesu Giduc zoux Ziouv, the Lordship of Christ. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc. Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc kauv taux naaic. Se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv nor oc, maaih mbiuv nyei, yiem mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei. Mv daaih gorngv maaih mbiuv hnangv oc, mv baac yiem meih mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo za'gengh bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Ninh nyei waac yaac maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc, mv daan hnangv, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux Yesu zoux Ziouv gunv ninh nyei bou nyei maengc. Mbuo buatc taux the lordship of Christ over his servant. Zoux bou nyei mienh, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh naaic, mbuo maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei, mbuo mv haih zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux. Sienx Yesu mienh aah, mv haih gorngv ninh mbuo sienx Yesu oix zoux haaix nyungc sueih binc ninh mbuo zoux naaic, mv haih nyei. Mbuo hnamv gaax maah, zinh ndaangc mbuo hiuv duqv oc, zoux ziouv zoux bou naaic, ninh mbuo nyei jiu tong naaic, bou oix zoux haaix nyungc sueih binc ninh mbuo zoux nzengc fai? Yiem norm biauv zong naaic, bou oix zoux haaix nyungc sueih binc ninh mbuo zoux duqv nzengc fai? Fai ninh mbuo zuqc ei jienv ba'ziouv nyei waac zoux? Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo benx norm biauv zong nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Yesu nyei waac zoux. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv zoux bou caux zoux ziouv nyei jiu tong, ninh nyei relationship oc, between Lordship of Christ caux mbuo zoux servant naaic oc, mbuo haih zoux Yesu nyei bou nyei mienh caux Yesu hnangv haaix nor jiu tong nyei mienh, mbuo gauh bieqc hnyouv mv joux waac nyei eix leiz, gauh bieqc hnyouv hnangv haaix nor ziangh nor, mbuo gauh bieqc hnyouv hnangv haaix nor fu-sux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih gauh haih fu-sux Ziouv weic zuqc haaix nyungc oc? Yesu nyei sai-gorx se zoux bou, zoux Yesu nyei nouh nyei mienh. Yiem Janx-Gikc waac naaic doulos naaic, aiv jiex nyei nouh, aiv jiex nyei bou. Ih jaax hnoi mbuo heuc naamh nyouz nor, Yesu mienh nyei, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu ganh gorngv, haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux zuangx mienh nyei nouh. Yesu hnangv naaiv gorngv oc, haaix dauh zoux hlo jiex oix zuqc zoux mienh nyei nouh. Mv zeiz mienh nyei bou, mv zeiz mienh nyei naamh nyouz, mv zeiz mienh nyei fin-saeng. Haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux zuangx mienh nyei nouh. Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih weic fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Maako Sou da'10 zaang 43 mingh taux 45. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie haiz maaih dauh ong-gox nor, ninh faan Ging-Sou, porv Ging-Sou nor, ninh gorngv worship naaic, joux waac, Meiv Guoqv waac worship naaic benx heuc gorngv benx fu-sux. Yie gorngv mv zeiz oc. Weic zuqc Yesu gorngv oc, heuc mbuo laanh fu-sux laanh. Naaic mbuo mv haih yietc meih worship yie, yie worship meih naaic mv haih oc. Ei Meiv Guoqv waac naaic mv haih hnangv nor. Worship naaic mbuo zuqc zaangc, buoqc zaangc, taaih, baaix. Mbuo mv haih hnangv nor oc. Laanh caux laanh hnangv nor. Yesu ninh mv zoux naaic bun mbuo. Yesu ninh gorngv, yie daaih fu-sux mienh. Fu-sux naaic mbuo zoux nyei gong weic zuqc mbuo zieqv duqv Yesu. Yesu ninh zoux nyei gong weic mbuo, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux nyei gong oc, ninh zeix mbuo daaih, ninh nzaaux mbuo nyei zaux. Ninh nzaaux ninh sai-gorx nyei zaux oc. Naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nyiemc ganh zoux faix ndongc naaiv aiv jiex. Yesu gorngv, yie hnangv nor zoux, mbuo yaac zuotc jienv zoux. Naaiv zoux Tin-Hungh nyei bou, fu-sux nyei mienh hnangv nor. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Yesu oc, bieqc wuov mingh nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, liepc singx hnaangx hnangv ih hnoi mbuo nyanc nor oc. Mienh nyei zaux la'hopv oc, mv maaih dauh oix nzaaux, mv maaih dauh oix fioux. Mv baac ninh tengx nzaaux oc. Ninh fu-sux ninh sai-gorx mbuo dongh naaiv oc. Naaiv hnangv nor, yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu ganh zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo buatc taux zoux bou fu-sux nyei eix leiz. Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc, yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, tengx meih mbuo nzaaux zaux liuz, tengx mbuo nzaaux zaux liuz oc, zaux liuz zaux, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqc zoux. Sienx Yesu mienh maaih i nyungc mbuo zuqc zoux oc, nyanc singx hnaangx caux ziux wuom mienh leiz. Sienx liuz Yesu mbuo ziux wuom mienh leiz liuz mbuo nyanc singx hnaangx, i nyungc mbuo zoux. Tin-Hungh liepc daaih oc. Nzaaux zaux ninh gorngv heuc mbuo hnangv naaiv nor zoux, laanh tengx laanh nzaaux zaux, laanh fu-sux laanh. Naaiv hnangv nor oc. Fu-sux, Janx-Meiv Guoqv waac heuc serve oc. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv taux gorngv fu-sux, mbuo zoux nyei gong weic Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv laanh, mbuo buatc taux laanh fu-sux laanh. Yesu ninh gorngv ninh daaih fu-sux mbuo. Mbuo zuqc fu-sux ninh, laanh fu-sux laanh. Zoux nyei gong oc, zoux bou nyei gong. Fu-sux naaic zoux bou nyei gong, zoux nouh nyei gong weic Tin-Hungh. Zoux bou zoux nouh gong weic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Fu-sux, serve naaic sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo zoux Ziouv nyei bou, zoux nyei gong weic ninh. Naaiv gengh jienv gorqv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh nyei gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo gorngv mengh nyei. Mbuo buatc taux bou wuov joux waac. Jiex daaih mbuo hoqc taux orqc, yiem Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie Baulo, Yesu Giduc nyei bou. Yiem Tidatc mbuo buatc orqc, da'1 zaang da'1 yiemc, mbuo buatc taux Baulo gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Mbuo buatc Bide ninh gorngv, Yie Simon Bide zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang da'1 yiemc. Mbuo buatc, Yie Yaakopv zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Yesu Giduc nyei bou. Yaakopv Sou da'1 zaang da'1 yiemc. Yie Yaakopv nyei youz Yu^ndaa zoux Yesu Giduc nyei bou. Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc haaix dauh ninh mbuo doix naaiv gong-zoh aac. Mv deix naaiv gong-zoh nyei mienh, ninh mbuo nyei m'zing oc, zoux gong-zoh naaic m'zing duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo duqv buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Ninh mbuo duqv buatc Yesu yangh wuom, buatc Yesu heuc mienh daic nangh daaih, buatc Yesu uix 5000 dauh mienh. Ninh mbuo buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Yiem wuov koiv Yesu hatc nziaaux hatc mbiungc dingh nzengc. Ninh mbuo buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc ndaangc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh mbuo corc nzaeng zoux hlo, ninh mbuo gorngv, Hei, Ziouv aah! Mingh taux tin-dorngh nor bun yie zueiz. Maaih dauh oix zueiz mbiaauc maengx, maaih dauh zueiz zaaix maengx, oix zueiz nitv jienv meih oc. Ninh mbuo corc hnangv nor zoux nyei oc. Mv baac Yesu daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz ziepc nzaangc jaax nangh daaih liuz, mouz laanh gong-zoh ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux bou. Mouz laanh gong-zoh ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux bou. Zoux bou nyei mienh oc, oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux, hnangv yie gorngv nor, se gorngv oc, mbuo oc, duqv buonc zoux Ziouv nyei bou, naaic gengh longx gorx weic zuqc gong-zoh se gorngv ninh mbuo zoux bou hnangv. Mbuo yiem naaiv ih jaax hnoi mbuo fu gorngv mbuo zoux haaix nyungc gauh hlo deix mienh? Hnangv yie gorngv nor, mbuo hnangv haaix daaih funx gorngv mbuo zoux haaix nyungc gauh longx deix dongh gong-zoh mbuo? Hnangv yie gorngv maaih deix mienh mbuo cuotv daaih ziangh guanh nyei mienh cuotv daaih nzaeng gorngv haaix dauh horpc zuqc zoux fin-saeng, haaix dauh mv horpc zuqc zoux fin-saeng. Ih jaax hnoi oc, mv baac yie doqc Ging-Sou yiem naaiv buangv nzengc mouz laanh gong-zoh mienh, ninh gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Janx-Gikc waac nor, mv nyungc naaiv mv zeiz pou-tong nyei bou. Mv nyungc naaiv ninh gorngv ninh mbuo zoux doulos. Baulo ninh gorngv ninh naaiv orqv jiex wuov dauh, waaic jiex wuov dauh, mv puix jiex wuov dauh. Mbuo jangx duqv ninh gorngv nyei saah? Zinh ndaangc ninh hoic sienx Yesu mienh, daix sienx Yesu mienh, zorqv sienx Yesu mienh wuonx loh, mv baac weic Tin-Hungh nyei en ninh duqv njoux daaih. Ninh gengh mv puix gorngv, mv baac weic Tin-Hungh nyei en ninh duqv douc Tin-Hungh kuv fienx. Mv baac mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem ninh maengc. Mienh zong ninh daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun ninh buatc taux da'faam nzangh tin-dorngh. Ninh buatc liuz tin-dorngh oc, liuz ninh njiec daaih hnangv nor oc. Nzauh jienv ninh haih ceng-hlo, Tin-Hungh bun mienv oc, bun ceix ninh, baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Ninh tov Tin-Hungh zorqv ceix, zorqv duqv hoic ninh nyei buo nzunc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie nyei en gaux bun meih. Dongh laanh mienh oc, nangh doqc nyorqv mv daic. Jiex ndau jauv oc, ninh nyei sortv, nyei zeiv sortv ninh nyei ndie oc. La'siaam-juoqv nor mbuo mienh waac gorngv oc, ninh nyei ndie mienh muoqv zuqc baengc longx, Tin-Hungh nor zoux mbuoqc horngh sic. Mv baac ninh gorngv, Yie Baulo zoux Yesu Giduc nyei bou, aiv jiex nyei bou. Ih jaax hnoi naaic mbuo mv haih gorngv mbuo maaih haaix nyungc haih gorngv haih ginv duqv daaih zoux gauh hlo jiex naaic oc. Weic naaiv mbuo duqv zoux Tin-Hungh bou naaic funx jaaix gorx. Mv baac maaih ih jaax hnoi naaic mbuo oc, yiem mengh dauh nyei lungh ndiev, mbuo longc mengh dauh gong-mengh gong-hoc, liuz mbuo dorh mv deix daaih ceng oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, mbuo gengh buatc Yesu nqaengc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau dongh ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih. Zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh nor, mbuo taux tin-dorngh, nduqc nyungc mbuo zoux naaic mbuo puoqv njiec ninh nza'hmien, mbuo duqv nyei zingh nyeic mbuo tutv njiec yiem ninh zaux-hlen. Hnangv I^saa^yaa nor, mbaapv njiec ga'ndiev ndau hnangv daic nor, gorngv yie gengh orqv haic. Hnangv Yo^han nor, mbaapv njiec ndau hnangv daic nor. haiz taux Yesu nyei qiex hnangv. Zoux bou nyei mienh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Baulo ninh gorngv, ih zanc mbuo maaih jienv norm baamh mienh nyei sin orqc, fai dingc hnoi mbuo daic mingh, mingh tin-dorngh mbuo duqv siang-sin. Mbuo yiem mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo gengh mv haih bieqc hnyouv taux yietc dangh, taux njang-laangc nyei tin-dorngh, njang-laangc nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih jaa fu-sux ninh. Zoux Ziouv nyei bou, zieqv duqv ganh nyei maengc, zieqv duqv maaih qangx fu-sux Ziouv nyei fuqv. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec orqc. Mbuo maaih qangx naaic, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv, se gorngv yie buatc mienh maaih zingh nyeic nyei haih zoux naaic, yie naaic nzunc mienh, mienh mv oix zoux naaic, mbuo yaac mv haih zanc-zanc aapv mienh zoux. Weic zuqc mbuo zoux Ziouv nyei bou mienh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, zuqc zieqv duqv Ziouv bun mbuo nyei fuqv dongh mbuo maaih nyei. Weic zuqc mbuo nyei fuqv mv gunv gorngv ih zanc mbuo maaih haaix nyungc fuqv mbuo maaih orqc, mbuo gox jienv mingh mbuo nyei fuqv ndortv jienv njiec. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo haih ceng Tin-Hungh nyei qiex, gox jienv mingh qiex hetv mau jienv njiec. Diuh nyungc mbuo haih zoux weic Tin-Hungh, zorqv ih zanc mbuo mv zoux orqc, mbuo zuov jienv mbuo zoux gong lorz nyaanh ziangx mingh gox daaih se daaih zoux weic Tin-Hungh orqc, zaih bun mbuo orqc. Weic zuqc nyei janx-doic gorngv naaic mbuox yie, ninh lunx nyei ziangh hoc ninh haiz Tin-Hungh heuc ninh zoux Tin-Hungh gong, mv baac ninh nzauh jienv zoux Tin-Hungh gong maiv zinh nyaanh, mv haih goux hmuangv doic. Liuz ninh mingh zoux hungh jaa gong. Liuz zoux hungh jaa gong gox daaih ih zanc maaih zinh nyaanh daaih orqc, mv baac gox daaih mv maaih qangx zoux Tin-Hungh gong. Hnamv nzuonx. Zoux Ziouv nyei bou mienh mv daan gorngv zuqc zieqv duqv mbuo duqv qangx fu-sux hnangv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic benx qangx jaaix jiex nyei zingh nyeic, bun zuiz-mienh haih longc nzuih ceng Tin-Hungh naaic gengh mbuoqc horngh nyei. Mbuo duqv juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic, mbuo duqv daaih gapv zunv daaih yiem naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo longc mbuo nyei nzuih ceng ninh. Tin-Hungh zeix mbuo nzuih daaih naaic, mbuo zoux duqv zuqc nduqc nyungc naaic dongh naaic aqv orqc, ceng ninh. Mv zeiz nor hnoi-hnoi mbuo longc mbuo nyei nzuih zoux dorngc. Mv baac yietc norm buoqc zaangc mbuo maaih qangx daaih longc nzunc mbuo nyei nzuih daaih zoux duqv zuqc nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo mv haih zueiz jienv naaiv mv baaux nzung orqc. Naaiv gengh jienv gorx zieqv duqv. Mv daan gorngv mbuo zieqv duqv hnangv, mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux weic winh Ziouv nyei en-zingh. Mv zeiz weic mbuo oix duqv haaix nyungc. Naaiv gengh jienv gorngv Lugaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Lugaa Sou 17 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc hnangv naaiv gorngv. Lugaa Sou 17 zaang, 17 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc gorngv, bou ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux, Ziouv oix laengz zingh ninh fai? Mienh, ninh gorngv, meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Meih mbuo zoux ziangx paaiv daaih nyei gong oix zuqc gorngv, Yie mbuo zoux bou hnangv. Naaiv deix gong daaih horpc zuqc yie mbuo zoux nyei. Yie oix muangx dongh nyungc mienh oc. Yie mbuo sienx Yesu mienh, mv nyungc gong daaih yie haih zoux nyei, yie daaih horpc zuqc zoux nyei. Mv zeiz gorngv haaix nyungc lengc oc. Da'hnangv naaiv nor, yie zoux Tin-Hungh nyei bou, naaiv daaih zuqc zoux nyei, mv zeiz maaih haaix nyungc lengc. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh baac, naaic daaih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Naaiv deix gong daaih horpc zuqc yie mbuo zoux nyei. Zien Tin-Hungh nyei bou naaic, ninh mbuo zieqv duqv naaic oc. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh bun nyei fuqv mbuo, zieqv duqv zoux gong nyei fuqv naaic haaix jaaix, liuz fu-sux nyei fuqv naaic haaix jaaix liuz, mbuo longc naaic. Yie naaic gaax mbuo oc, yie naaiv mienh mbuo gox deix mbuo gorngv maiv haih zoux haaix nyungc. Yiem mbuo biauv oc, maaih siec hnoi. Ndaangc mbuo daaih naaiv siec hnoi naaic, siec hnoi ziangh hoc yiem biauv naaic, mbuo longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc caux mienh gorngv waac, mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx haaix camv, fai mbuo goiv gorngv wuov ndau pli plaaix jauv gauh camv jiex. Mbuo hnangv nor mangc mbuo hiuv duqv mi'aqv, mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh fai mv fu-sux Tin-Hungh. Mv dauh mienh caux meih gorngv waac liuz nor, ninh mbuo haiz duqv kuinx, duqv orn, duqv bun ninh mbuo aengx fongv ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Haiz hnangv nor nyei fai? Mbuo mangc mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv oc. Da'faam nyungc, yie gorngv taux sienx Yesu nyei mienh maaih Yesu zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Sienx Yesu nyei mienh naaic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv nyei zorng-zengx yiem ninh mbuo nyei maengc. Zien sienx Yesu nyei mienh oc. Weic naaiv mbuo mienh waac gorngv zien-zien, zien-zien, zien-zien oc. Mv zeiz gorngv meih mbuo zien sienx Yesu hnangv, zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac naaiv daaih hnangv nor gorngv nzamc hnangv nor, mv baac yiem naaiv Ging-Sou waac naaic, naaic maaih eix leiz gengh jienv gorx jaaix gorx bun mbuo weic zuqc naaic gengh zien sienx nyei mienh. Mbuo zuqc maaih evidence oc. Mbuo zoux ninh nyei sai-gorx mienh, mbuo zuqc maaih evidence, maaih zorng-zengx. Haaix nyungc zorng-zengx oc, sienx Yesu mienh naaic? Da'yietv nyungc oc, oix zuqc maaih muangx waac fai ei Ziouv nyei waac benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc, mbuo zungv muangx ninh nyei waac naaic, ninh hnangv naaiv zoux Ziouv oc. Naaic mbuo naaic mbuo, mbuo ei Ging-Sou fai mv ei? Mbuo ei Ging-Sou oc, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mv ei naaic ninh hnangv naaiv zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, mv gunv mbuo gorngv Ziouv ndongc haaix baac Yesu ganh gorngv, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Naaic mv jienv gorngv mbuo gorngv ninh zoux Ziouv, mv baac jienv naaic ninh gengh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Jienv dongh naaic oc. Muangx waac fai ei Ziouv nyei waac benx yietc nyungc mbiuv gorngv oc, mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv aah? Mv daan heuc Ziouv nzunc hov, corc heuc i nzunc Ziouv. Ziouv aah, Ziouv aah, naaic heuc duqv nduov hnamv. Aa Die, aa Die. Heuc duqv nduov hnamv oc. Yaac mv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh, mbuo ei ninh waac, mbuo ei ninh waac biux mengh gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz nor, mbuo gorngv heuc ninh Ziouv, Ziouv hnangv, ninh mv hiuv duqv meih mbuo. Muangx Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, bun cing oc, Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Sai-gorx, zoux Yesu sai-gorx fai gorngv benx Yesu naamh nyouz nyei mienh, mbiuv se mv zeiz yiem mbuo gorngv mv baac yiem mbuo zoux nyei. Maaih deix mienh gorngv, O, zinh ndaangc 20 hnyangx, 30 hnyangx, zinh ndaangc 5 hnyangx, 6 hnyangx, mienh dorh jienv yie gorngv deix waac liuz aqv, yie gorngv liuz deix waac mv maaih nyungc yienc yiem meih maengc. Se gorngv meih ei Ging-Sou oc, ei Ging-Sou wuov dauh Yesu nor oc, naaic meih mv zeiz sienx dongh ei Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ei Ging-Sou wuov dauh Yesu ninh gorngv, hnangv gu'nguaaz nor, cuotv hoqc cuotv seix daaih nor hopv nyorx, yungz lingh wuonh nyorx. Meih sienx Yesu daaih nor, meih zuqc maaih hnyouv da'yietv nyungc meih ngorc gorngv Tin-Hungh nyei waac, meih hiuv Tin-Hungh waac. Liuz wuov zuqc hnoi meih hlo jienv deix mingh, meih zuqc nyanc hnaangx hnangv nyanc orv nor, hnangv Baulo gorngv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mv daan hnangv, meih nyei maengc meih buatc oc, hnangv Baulo gorngv nor, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Maaih leiz gorngv meih nyei loz-maengc naaic yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, meih nyei doic buatc meih zungv zieqv duqv meih. Meih hmien-fangx zieqv duqv lorqc, meih zoux nyei sic zieqv duqv meih aqv. Weic zuqc meih mv zeiz hnangv loz nor. Naaic zien sienx Yesu mienh, mv zeiz gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac yie sienx Yesu mi'aqv, maengc daaih mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic ei Tin-Hungh nyei waac nyei maengc. Zoux sai-gorx hnangv nor. Yo^han Sou 13 zaang 13 yiemc, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv. Yesu gorngv oc, mbuo heuc ninh zoux sai-diex yaac heuc ninh zoux Ziouv. Meih mbuo gorngv duqv horpc nyei, weic zuqc yie za'gengh zeiz nyei. Ninh za'gengh zoux Ziouv nyei oc. Mv baac Yesu gorngv oc, Yesu gorngv ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov deix se zoux ninh nyei sai-gorx. Ninh gorngv ninh zoux ba'gi yungh Ziouv. Mbuo zoux ninh ba'gi yungh, mbuo haiz ninh qiex yaac zieqv duqv ninh nyei qiex yaac gan jienv ninh mingh. Gorngv ziex nyungc waac-fangx oc, ninh gorngv ninh se zoux a'ngunc hmei, mbuo zoux a'ngunc nquaah, mbuo ziangh jienv ninh, mbuo ziouc ziangh jienv, ziangh duqv biouv gitv. Ziangh jienv oc, muangx ninh nyei waac, bangc kaux ninh, ei ninh, dorh ziex nyungc waac-meiv daaih gorngv. Sienx Yesu mienh oc, benx goiv yienc nyei maengc, se benx mbiuv oc. Mv daan gorngv muangx Ziouv nyei waac, mv baac goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Baulo nyei maengc zoux nyungc zeiv. Mbuo jangx duqv saah? Ndaangc wuov hnoi oc, mingh zorqv sou daaih mingh zorqv Yesu mienh wuonx. Mingh taux ndaamv-jauv, Yesu njoux ninh, mangc mv buatc. Mingh taux wuov buo hnoi liuz mangc mv buatc oc, liuz m'zing mangc buatc daaih. Mbuo buatc ninh zoux haaix nyungc? Mangc mv buatc ziouc ninh gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Sienx baac Yesu hnangv gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Yesu gorngv, Yie oix meih zoux nyei oc, oix paaiv meih mingh nyei dorngx. Ninh, Yesu gorngv nzengc. Mingh taux wuov liuz hnangv, m'zing njang daaih hnangv, jiez gorn mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Tin-Hungh dorh ninh mingh deic-bung-huaang oc, njaaux ninh 3 hnyangx liuz hnangv. Liuz nzuonx daaih njaaux dongh ninh zorqv wuonx nyei mienh, ninh mbuo gamh nziex haic ninh. Ninh nzuonx mingh yiem ziex hnyangx yiem ninh nyei loz-laangz. Liuz nqa'haav Tin-Hungh se aengx longc ninh zoux Tin-Hungh gong. Mbuo buatc taux oc, sienx baac Yesu hnangv, ninh naaic gaax, Ziouv aah, meih oix yie hnangv haaix nor zoux? Gong-Zoh Sou 22 zaang da'10 yiemc, sienx baac Yesu hnangv, zien sienx mienh hnangv nor, Ziouv aah, yie naaiv mingh hnangv nor zoux, yie saauv duqv ziex laanh mienh, nimc nyaanh nyei mienh oc, pienx nyaanh nyei siou-nzou mienh, sienx baac Yesu, Ziouv aah, yie nimc nyei nyaanh yie tipv nzuonx nzengc, yie maaih nyei yie zorqv daaih bun jienv mienh jiemc mienh. Siou-nzou mienh, mienh jiex jauv yiem ndau mbuo siou pienx nyaanh nyei mienh. Yesu gorngv, Daaih gan yie, guangc jienv nyaanh yie wuov dieh, jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh. Mbuo buatc taux goiv yienc nyei maengc, zorqv mbiauz nyei mienh oc, Yesu gorngv daaih gan yie, guangc jienv mungz gan jienv Yesu mingh. Maaih leiz oc, goiv yienc nyei maengc oc. Naaiv mbuo buatc taux mv deix naaiv fu-sux nyei maengc aac, goiv yienc nyei maengc naaic benx fu-sux nyei maengc. Ninh naaic oc, ninh naaic bun cing gorngv taux gorngv ninh mbuoqc Yesu zoux Ziouv aac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh jangx duqv nyei saah? Naaiv haaix dauh zoux ninh Ziouv nzunc aac? I^saa^yaa gorngv, Meih zoux nyei Ziouv aqv. Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Baulo gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc? Nyei maengc zinh ndaangc yie oix zoux nyei yie zoux. Ih zanc naaiv oc, yie maaih nyei, ninh gorngv nqa'haav ninh fiev zingh ginx, ninh gorngv, Yie maaih nyei nyungc-nyungc mv zic haaix nyungc weic zuqc hiuv duqv Yesu Giduc. Se gorngv maaih Yesu gaux bun mbuo fai hiuv duqv Yesu naaic jaaix jiex bun mbuo fai, se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Yesu zoux Ziouv daaih Yesu oc, mbuo hnangv nor buatc taux maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Se gorngv Yesu zoux Ziouv, mbuo zoux ninh nyei bou nyei mienh, zoux ninh nouh nyei mienh, mbuo za'gengh maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuoqc Yesu nyei waac, muangx Yesu nyei waac, ei Yesu nyei waac, douc Yesu nyei waac, yaac maaih zorng-zengx gorngv goiv yienc nyei maengc. Mbuo zuqc gengh maaih goiv yienc nyei maengc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx kaux Yesu nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Jangx duqv nyei saah? Mv dauh mienh ninh hiuv duqv nzengc loz-ngaengc waac toux gorx, Ni^ko^nde^matv. Ninh naaic gaax Yesu, Yie haaix nor duqv siang-yungz jiex daaih? Yie haaix nor duqv siang-yungz jiex daaih? Gox nzengc haaix nor duqv siang-yungz jiex daaih? Yesu gorngv, Meih njaaux, meih zoux njaaux leiz fin-saeng, meih mv hiuv duqv. Siang-yungz jiex daaih goiv yienc nyei maengc oc. Sortv Singx Lingh zoux nyei gong, Yesu zoux nyei gong yiem meih maengc naaic, meih mv haih gorngv Singx Lingh fioux meih, Yesu nziaamv nzaaux meih, Singx Lingh yiem meih hnyouv gunv meih, dorh meih, meih mbuoqc Yesu nyei mienh, meih maengc mv goiv yienc, mv haih nyei. Naaiv gengh jienv gorngv cuotv mbuo zaah Ging-Sou mienh, tov mbuo gengh zaah longx deix mangc naaiv. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor. Yesu se zoux Ziouv, ninh oix ninh nyei sai-gorx mbuo mv daan longc nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv, mv baac longc ziangh maengc, longc zoux nyei sic bun cing gorngv ninh zoux Ziouv. Naaiv se gorngv mbuo doqc Matv^tai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 27 mbuo buatc nyei oc. Haaix dauh haiz liuz doz nyei mienh yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux, naaiv hnangv nor, wuov dauh gengh maaih gorn-ndoqv wuonv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sorng mv maaih sic cuotv oc, mv maaih wuom-laangc, mv maaih loc, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih nor, mv gunv hnangv haaix nor baac mienh mangc mv hiuv meih sienx nyei fim. Mv baac maaih sic cuotv daaih yiem meih maengc nor oc, hiuv duqv aqv. Meih gengh sienx fai mv sienx, gorn-ndoqv wuonv fai mv wuonv hnangv nor. Mv baac se gorngv meih haiz Ziouv nyei waac, meih ceix meih nyei maengc yiem Ziouv nyei waac, maaih sic cuotv daaih corc bun meih gorn-ndoqv wuonv. Hnangv COVID nor, COVID naaiv bun mienh mangc gaax ninh mbuo sienx fim wuonv fai mv wuonv, weic zuqc maaih sic cuotv daaih liuz mangc gaax mienh bungx hnyouv Ziouv fai mv bungx hnyouv Ziouv. Muangx hungh jaa nduov fai bungx hnyouv Ziouv naaic mienh haih ginv oc. Liuz nor ninh mbuo hnangv nor nyei, muangx hungh jaa gorngv fai muangx Ziouv nyei waac gorngv. Liuz Ziouv nyei waac maaih hatc maaz fai hungh jaa nyei waac maaih hatc maaz liuz mbuo muangx taux mienh nyei sienx fim mbuo buatc duqv nqaengc nyei. Mbuo mangc mbuo ganh nyei hungh oc, baqv biei sim ndie butv i nzunc COVID doix jienv oc. Mbuo jangx zinh dauh hungh nyei haac, ninh cuotv daaih gorngv, mbuo haaix dauh baqv i sim liuz mv butv baengc loh. Baqv liuz buo sim nor baengc mv haih jiex mbuo loh. Mbuo jangx zinh ninh gorngv naaic saah? Ih zanc hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh mv goiv yienc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, oix zuqc ceix wuonv yiem Ziouv nyei waac, zoux Ziouv nyei bou, muangx Ziouv nyei waac, ceix wuonv mbuo nyei maengc yiem muangx longx Tin-Hungh waac. Domh sic, domh mbiungc, domh nziaaux cuotv daaih naaic mbuo nyei maengc mv mbaang oc. Zaih zanc nziouv zanc mbuo maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv gunv mbuo haaix dauh baac, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, m'deix sic naaic bun mangc gaax mbuo nyei maengc mbaang fai mv mbaang oc. Naaiv jienv gorx Singx Lingh bun mbuo maaih hnyouv zoux Yesu nyei bou nyei mienh, haih zanc-zanc bun Ziouv gunv jienv mbuo. Singx Lingh tengx mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv leih baamh gen. Ih zanc naaiv mienh gorngv taux haaix nyungc baamh gen jauv ndaaih haaix, mv baac yie mv ndaaih haaix hanc oc. Lengc jeiv 12 hnoi mv haih yangh jauv liuz naaic, baamh gen jauv naaic mv nangc hanc oc. Mv deix 12 hnoi yie bueix jienv mv hanc hnyouv oc. Mienh mingh poux maaiz haaix nyungc, mv gunv taux haaix nyungc mienh maaiz haaix nyungc gorngv jienv yaauc fai haaix ndau gorngv maaih ga'naaiv zanc gorngv ziangh guanh mienh mingh maaiz fai oc. O, biouv zanc gorngv yie norm poux fai haaix nyungc lui-houx zanc gorngv mv guen taux yie. Weic zuqc 12 hnoi yie zueiz jienv hnamv taux oc. Mv deix 12 hnoi naaiv Ziouv longc yietc nyungc sinx nyei hnyouv, bun nyei hnyouv mv hanc baamh gen, bun nyei hnyouv haih leih deix baamh gen oc, weic zuqc yie mv buatc baamh gen nyei jauv. Bun nyei hnyouv haih mingh nitv fatv deix Ziouv. Meih jaan mun oc, ndie-sai daaih mv haih tengx meih, nzatv hnyouv mv tengx meih, beu hnyouv mv tengx meih. Meih daaih diev mun taux ninh ganh longx hnangv. Hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv haih mingh nitv fatv deix Yesu. Mbuo muangx deix ninh waac, Ziouv aac, hnamv zaaic, hnamv zaaic taux tin-dorngh oc, mv zuqc mun mv zuqc ngorc, yietc liuz yiem nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx nor, hnamv taux diuh nzung, hnamv taux tin-dorngh, hnamv taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang. Singx Lingh bun qaqv mbuo dongh mbuo mau nyei ziangh hoc. Oix fu-sux Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, yie hiuv duqv gorngv nyei ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Yie hiuv duqv naaic nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Yie bueix njormh, mbuo bueix njormh naaic, mbuo zorqv mbuo zaux-nqo lorngx jienv naaiv coux oc. Zaux-nqo lorngx jienv coux jiez sin daaih i bung zaux-nqo mv haih yangh jauv naaic, hiuv duqv gorngv mbuo daic jienv mingh aqv oc. Mbuo sin daic jienv mingh aqv. Yie hiuv duqv naaic nyei weic zuqc yie mv duqv jiex. Zueiz jienv cie mingh dangh oc, 10 hnoi liemh jaaiv mun gorngv liemh mv haih dongz cuotv coux. Hiuv duqv mbuo sin daic jienv mingh aqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaiv oc, mbuo gorngv, Ov, yie gox daaih ndau mun ndau mun oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo daic jienv mingh. Mbuo mv hiuv duqv liuc leiz mbuo nyei dorngx yiem dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Mbuo corc mv gengh mbenc. Haaix dauh mv mbenc jienv ninh daic oc, mv mbenc jienv ninh daic nyei hnoi, mv gengh haih ziangh. Zinh ndaangc ninh mbuo kauv hoqc mienh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo zuqc mbenc jienv hnangv nor mbuo buatc oc. Se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi, meih haaix nor ziangh? Mbuo maaih deix gorngv oc, Ov, yie hnamv zaaic haic gorngv i hmuangv haih qiex jiez doic nyei hnamv zaaic oc. Yie naaic nzutc baav maiv nyungc horpc nor maaih dangh baav nyei lorqc, mv baac mv haih lauh yietc dangh bun yie naaic. Yie naaic yie mv haih hnangv mienh nor yietc hnoi fai yietc i norm ziangh hoc fai naaic yie mv haih hnangv nor. Weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv daaih yietc i norm ziangh hoc naaic yie maaih deix qangx fai oc. Nor naaic yie naaic yie mv haih gorngv qiex jiez mienh yietc norm i norm ziangh hoc fai yietc hnoi i hnoi naaic. Mv maaih jiex hnangv nor. Zoux Ziouv nyei bou fai zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh, naaic mbuo mv haih dongh dangh zoux zuiz nyei nouh, zoux zuiz nyei bou. Mbuo yaac mv haih dongh dangh zoux nyaanh nyei nouh oc. Yesu gorngv, mbuo laanh laanh mienh zoux nyungc nyei bou, zoux nyungc nyei nouh nyei. Sienx Yesu mienh gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv bungx nqoi daaih zoux Ziouv nyei nouh, zoux Ziouv nyei bou. Mv zeiz zoux zuiz nyei nouh, mv zeiz zoux zuiz nyei bou. Yie hiuv duqv mienh zoux zuiz nyei nouh ndongc haaix kouv oc. Yie buatc mienh zoux in nyei nouh ndongc haaix kouv, buatc mienh zoux diuv nyei nouh ndongc haaix kouv, buatc mienh zoux in-mbiaatc nyei nouh ndongc haaix kouv, buatc mienh zoux diuh nyungc zuiz nyei nouh ndongc haaix kouv, buatc mienh zoux mienv nyei nouh ndongc haaix kouv oc. Mv dien naaiv hnangv gorngv mienv hoic ninh mbuo. Ninh mbuo ganh sin buangh zuqc gorngv mienv hoic ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang hlang jiex nyei gong naaic benx bou. Gong-zoh mbuo gorngv ninh mbuo zoux bou, mbuo sienx Yesu mienh yiem hlang jiex nyei gong yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo oix longc mengh dauh zoux ziex nyungc gong oc. Mingh taux ndau mbuo gorngv taux mbuo nyei gong-mengh oc. Mv baac yie mingh taux ndau yie gorngv yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux pastor goux ba'gi yungh, zoux bou goux ba'gi yungh. Bou wuov nyungc gong-mengh se jaaix jiex bun sienx Yesu nyei mienh. Haiz yie gorngv nor, corc mbuo gorngv mbuo duqv zipv zoux bou nor longx haic, mv zuqc nzauh taux diuh nyungc oc. Haiz yie gorngv nor, yiem mbuo deic-bung oc, Iu-Mienh nzaeng taux gorngv fin-saeng, haaix dauh puix duqv zoux fin-saeng? Mbuo doqc Ging-Sou oc, mouz laanh gong-zoh gorngv ninh mbuo zoux bou. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux bou hnangv. Hnangv naaiv gong-zoh ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo zoux bou, mbuo hnangv naaic gorngv zoux mbuo zoux ga'hnangv ninh mbuo. Yie hnamv zaqc oc. Mbuo hnangv naaic longc mbuo nyei gong-mengh gauh hnangv ninh mbuo oc. Buangh zuqc mienh mbuo zungv hiuv duqv mienh mbuox gorngv heuc mienh zoux fin-saeng. Sorng mbuo gorngv naaic ninh puix duqv zoux Tin-Hungh nyei bou nor, yie funx jaaix haic. Mbuo heuc nyei mbuox duqv nyei. Bou wuov joux waac, mbuo oix nyei fai naaic gaax mbuo? Mbuo zoux Tin-Hungh bou nor mbuo oix nyei fai? Mbuo gengh maaih hnyouv zoux Tin-Hungh bou nyei fai oc? Mv baac janx nyei waac gorngv bou-bieiv. Bou-bieiv oc, se sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mv baac nzunc baav Tin-Hungh bun mbuo qangx goux ninh ba'gi yungh, bun qangx mbuo dorh jiu-baang goux nyei guanh mienh. Se gorngv mbuo zoux bou naaic, hnangv yie gorngv nor, zoux bou naaic hnangv yie gorngv taux nor, zoux servant. Bond servant. Se gorngv mbuo nyei Ziouv zungv daic weic mbuo oc, mbuo fai zuqc longc haaix nyungc gong-mengh? Jienv gorx yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo jiu-baang naaiv, haaix nyungc gong aqv baac, bou mbuo duqv mi'aqv. Dorh nzung mienh zoux Tin-Hungh bou hnangv. Douc doz mienh zoux Tin-Hungh bou hnangv. Zaax nzung nyei mienh zoux Tin-Hungh bou hnangv. Daux gaux mienh zoux Tin-Hungh bou hnangv. Fioux ndau mienh zoux Tin-Hungh bou hnangv. Haaix nyungc aqv baac mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh zoux Tin-Hungh bou nyei mienh. Jangx jienv oc, mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv, zunv hnyouv fu-sux norm hoc dauh nor oc, mbuo hoqc taux jiez gorn zieqv duqv mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo jaa zieqv duqv Yesu Giduc dongh haaix dauh nor, mbuo mv nzauh taux mbuo nyei gong-mengh. Mbuo mv nzauh taux mbuo nyei gong-mengh mi'aqv. Haiz yie gorngv nor, yie mv haih la'kuqv maaih dauh mienh nor zoux dorh jiu-baang mienh. Yie mv heuc ninh zoux fin-saeng, ninh mbuoqc mv duqv gorx yie oc. Yie hnamv zaqc nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaiv oc, yie zoux Tin-Hungh bou, corc duqv zoux Tin-Hungh bou naaiv funx hnangv jiex nyei zingh nyeic aqv. Mbuo heuc mbuox duqv mi'aqv. Mbuo oc, muangx Ziouv nyei waac. Corc mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, mbuo muangx ninh waac. Mv dungx gorngv heuc Yesu zoux Ziouv, zoux Ziouv yaac mv muangx ninh waac. Hnangv maaih deix mienh mingh norm jiu-baang nor gorngv, O, fin-saeng, fin-saeng nor, fin-saeng njaaux yietc norm dorngx, bieqc norm-norm cuotv norm-norm cuotv mingh zoux doix-dekc ninh mbuo fin-saeng njaaux nyei. Naaic hnangv haaix maaih eix leiz gorngv heuc mienh zoux fin-saeng oc. Gorngv njaaux ninh mbuo nyei mienh. Hnangv maaih deix mienh nor gorngv yie njaaux jiex ninh mbuo nyei, yie njaaux jiex ninh mbuo liuz zanc ninh mbuo mingh baamz zuiz oc. Gorngv yie njaaux jiex ninh mbuo nyei, yie gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic daaih njaaux taux ziex dauh mienh hnangv Yu^ndaatc nor. Yesu njaaux ninh, buatc Yesu mbuoqc horngh nyei sic, nyungc-nyungc mienh buatc fih hnangv. Yesu bun ninh goux nyaanh. Corc mv bun wuov deix, bun ninh goux nyaanh. Ninh dorh Yesu mingh maaic, ndongc maaic yietc dauh bou 30 norm nyaanh. Mingh naeqc jaang daic, mv sienx Yesu, ndortv deic nyuoqc. Duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv camv oc. Mv baac haih hnangv nor, mbuo hnamv duqv zaic nyei. Maaih deix gorngv, Yie buatc Yesu yangh liuz wuom nor yie sienx aqv. Buatc Yesu heuc mv dauh sieqv 12 hnyangx, mv dauh dorn mienh lunx mienh, mv dauh mienh gox mienh daic liuz heuc ninh mbuo nangh daaih yie sienx aqv. Buatc Yesu hatc mbiungc nziaaux dingh yie sienx aqv. Buatc Yesu uix 5000 dauh mienh yie sienx aqv. Buatc Yesu zunc mienv cuotv mv dauh mienh yie sienx aqv. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc, Yu^ndaatc buatc nzengc deix, mv baac corc maaic Yesu. Mbuo maaih Ging-Sou oc, hiuv duqv Yesu zoux nyei nyungc-nyungc nzengc. Ging-Sou maaih nzoih mi'aqv. Mbuo fungc maaih dorngx gorngv, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zaah gaax Yesu gengh zoux mbuo Ziouv fai mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv nor, mbuo gengh mbuoqc nzengc ninh nyei waac, ei ninh nyei waac, muangx ninh nyei waac nyei fai, ninh nyei waac maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc nyei fai, maaih mbiuv gorngv ninh zoux mbuo Ziouv nyei fai, mbuo gengh zuqc kauv mbuo ganh oc.